Frente boot CPD-RDTL husu Estadu no Governu atu labele hasai veteranu funu nian ne'ebé ativu iha instituisaun F-FDTL. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós UNISMA, ativista pró-RDTL. República Democrática de Timor-Leste, RDTL, CPD-RDTL, Fretilin Movimentu, UNISMA, ativista pró-RDTL. Ba, ida, Prezidente Repúblika no Komandante Supremu FALINTIL-FDTL nian, Señór José Manuel Ramos Horta. Rua, Primeiru-Ministru no veteranu da guerra, Señór Kay Rala Xanana Gusmão. Tolu, membros do Conselho de Estado. Haat, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-FDTL nian, Señór Falur Rate Laek. Lima, veteranu da guerra ativus iha FALINTIL-FDTL. Asuntu: hasa'e liafuan kmanek ba Estadu no Governu, na'i-ulun sira ne'ebé kaer podér polítika no militár iha nasaun RDTL. Lakleur tan autoridade sira sei halo komemorasaun ba FALINTIL nia loron istóriku, 20 de agosto 1975 trasu 20 de agosto 2025. Nune'e, molok tama ba iha 20 de agosto 2025, kombatentes no veteranus da guerra, povu maubere no juventude maubere ne'ebé tuba hamutuk iha frente boot, tuir KRDTL nia artigu 48, hakarak hasa'e tan petisaun ho liafuan kmanek hanesan tuirmai hatudu. Ida, husu ba Prezidente Repúblika no Komandante Supremu Forsas Armadas nian, Señór José Manuel Ramos Horta, e Primeiru-Ministru no veteranu da guerra, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, labele hasai veteranus da guerra ativus iha FALINTIL-FDTL ho lei. Tanbasá? A, tanba haree fali ba kotuk, wainhira rebeliaun armada mosu iha 2006, ho liafuan divizionista, lorosa'e no loromonu, ne'ebé hamosu dezastre iha RDTL no halo sira, halo Señór José Manuel Ramos Horta ho Señór Kay Rala Xanana Gusmão rasik sai alvu de atake iha tinan 2027, 2007. Veteranus ativus iha ezérsitu maka hamate no konsege kaer metin RDTL nia estabilidade to'o ohin loron. Maske mosu perturbasaun ki'ik-ki'ik ho forma espontánea husi grupu arte marsiál ka aliran ne'ebé forsa okupante Indonézia husik hela durante funu okupasaun. B, tanba instituisaun FALINTIL nu'udar fonte ka bee-matan boot ba FDTL. Nune'e veteranu sira presiza kuidadu nafatin foin-sa'e sira-nia morál, konsiénsia, dixiplina, nasionalizmu no patriotizmu. Sura ho kuidadu másimu ba materiál de guerra, hodi evita dezastre hanesan 2006 iha futuru. Se kona-ba idade, ukun-na'in sira balun ne'ebé iha ona 70 anos resin, sei kaer podér hela. Maibé tanbasá tenke halo lei ba veteranu sira iha FALINTIL-FDTL ne'ebé kaer xave estabilidade RDTL nian? C, em vez de hasai veteranus husi FALINTIL-FDTL ho lei, ukun-na'in sira konsentra atensaun atu halo lavajen serebrál ba aliran sira ne'ebé durante ne'e sai fonte de dezestabilidade hodi fukit ninia abut ne'ebé sei metin iha nasaun viziña Indonézia. D, nune'e mós, em vez de halo lei atu hasai veteranu sira husi FALINTIL-FDTL, ukun-na'in sira halo ona revizaun ba Akordu SOFA, tuir KRDTL nia artigu 1, númeru 1, artigu 8 no artigu 9. Hodi labele husik beibeik imperializmu ninia Forsas Armadas, tanba iha RDTL independente no soberanu. Tuir de'it sira-nia gostu, hanesan fali sira-nia provínsia. I kahur beibeik RDTL nia ezérsitu ho kamuflajen kooperasaun. Rua, Tuir KRDTL nia artigu 49, númeru 1, nu'udar sidadaun ne'ebé iha preokupasaun kona-ba defeza no soberanu nasionál nian, ami husu nafatin Xefe Estadu no Komandante Supremu das Forsas Armadas, Xefe Nonu Governu no Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-FDTL, ho veteranu da gerra ativus iha ezérsitu atu: A. Fortalese mós FALINTIL-FDTL ninia komponente aéreu, pelumenus ho helikópteru komandu rua, hodi halo netik seguransa ba RDTL nia espasu aéreu ka lalehan. Helikópteru ne'e importante tebes no moris viavel, tanba bele semo no para iha kualkér fatin. Bele semo aas no semo badak, loron no kalan, bele para iha anin leten, para iha foho leten, para iha rai-lolon ka rai-tetuk. Nune'e, ho helikópteru komandu ne'e, ita-nia ezérsitu, aleinde asegura RDTL nia lalehan, bele tama iha fatin ne'ebé de'it, hodi fó tulun ho rapidez ka lalais ba povu Maubere wainhira hetan susar. B. Estadu no governu tenke sosa mós fragata rua ba FALINTIL-FDTL nian komponente navál atu halo seguransa ba RDTL nia tasi. RDTL presiza tebes barku militár ho modelu fragata, tanba bele tama iha kualkér tasi atu kombate pirataria marítima, peska ilegál, etcétera iha RDTL nia tasi norte no súl ka tasi mane ne'ebé si'ak tebes. Tolu, tempu to'o ona, ukun-na'in sira tenke tau ba prátika prinsípiu tolu: reajustamentu konstitusionál, revizaun konstitusionál, i referénsia ne'ebé atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rasik aprova iha primeiru diálogu nasionál, loron 25 fulan Janeiru 2003, katak: A. Tenke halo ona reajustamentu ba Konstituisaun 2002 ho Konstituisaun orijinál 1975, liuhusi revizaun iha Parlamentu Nasionál, tuir KRDTL 2002 nian artigu 154, hodi konsagra Konstituisaun 1975 nu'udar referénsia iha Konstituisaun 2002 nian preámbulu. B. Restaurasaun ba RDTL ne'ebé proklama iha 28 de novembro 1975, konsagrada iha KRDTL nia artigu 1, númeru 2, hakotu tiha ona dependénsia ba antiga poténsia koloniál portugeza. Nune'e Akordu 5 de Maio 1999 ho Portugal nu'udar poténsia administrante kaduka tiha ona. Tanba KRDTL foun nia artigu 1, númeru 1, hatudu momoos RDTL nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku, soberanu, independente e unitáriu ka ida mesak. Nune'e Konstituisaun foun 2002 ne'ebé hatama husi Portugal tenke halo ona, halo revizaun tuir KRDTL 2002 nia artigu 154, hodi reajusta ho Konstituisaun orijinál 1975, atu Konstituisaun foun ne'e bele iha baze istórika, justa e lejítima, ho nia abut iha Timor-Leste independente. Haat, tuir KRDTL nia artigu 2, númeru 2, katak Estadu hakru'uk ba Konstituisaun ka lei-inan no lei-oan sira. Nune'e Estadu no governu tenke kumpre ka implementa ona KRDTL nia artigu 138 kona-ba organizasaun ekonómika. A. Liu ona dékada rua resin maka RDTL restaurada, hamriik nu'udar Estadu independente, livre no soberanu. Maibé ita-nia independénsia ekonómika seidauk metin. Tanba organizasaun ekonómika no nia dezenvolvimentu liuliu ba produsaun agríkola sei hala'o de'it husi setór privadu no setór kooperativu, enkuantu setór públiku paradu hela. B, KRDTL nia artigu 138 hateten organizasaun ekonómika nia koezisténsia ho setór públiku, setór privadu, no setór kooperativu, no sosiál, iha soin meiu produsaun nian. Ne'e hatudu katak setór tolu ne'e tenke la'o hamutuk. Nune'e, se Estadu hakru'uk duni ba lei-inan artigu 2, númeru 2, entaun ukun-na'in sira ne'ebé kaer podér de Estadu kumpre mós prinsípiu konstitusionál artigu 138 ida-ne'e, hodi dezenvolve setór públiku kona-ba produsaun agríkola ho modelu estatál. B, C, deskulpa, C, Estadu nia rai produtivu abandonadu liuliu iha Tasi Mane presiza halo ba produsaun agríkola estatál. Nune'e, eduka, organiza no mobiliza foin-sa'e sira atu servisu ho Estadu ninia mákinas ne'ebé hada iha fatin-fatin hodi bele intensifika no diversifika produsaun agríkola estatál. D, repete tuir KRDTL nia artigu 138, setór públiku mós tenke implementa no ami fiar Estadu no governu iha kapasidade polítika, morál no finanseira atu mobiliza jovens ne'ebé la iha servisu, sura ho dadur sira nu'udar forsa de traballu, hodi bele transforma Estadu nia rai produtivu sira ba produsaun agríkola estatál. Ho objetivu hametin RDTL nia independénsia ekonómika no soberania ai-han. E, produtus oioin ne'ebé hetan bele lori diretamente ba Estadu nia sentru lojístiku nasionál, hodi halo distribuisaun ba konsumidór sira. Tanba RDTL nia baze ekonómika maka agrikultura, simbolizada ho hare fulin no batar fulin iha emblema nasionál no mós iha rai produtiva barak loos. Maibé Estadu no governu durante ne'e fó liu fali prioridade ba produtus importadu, sosa husi nasaun seluk, barak liu ho produtu kímiku ne'ebé ladún di'ak ba konsumidores ninia saúde. Lima, ikus nian, ami kontinua husu liuliu ba iha Prezidente da RDTL no Primeiru-Ministru da RDTL atu labele haluha katak misaun lulik ba libertasaun iha mós ami-nia kabaas leten. Nune'e Estadu no governu tenke entrega sede sentrál Balide, tanba fatin restaurasaun no konsolidasaun ba RDTL ho nia komponentes ne'ebé tenke hatutan ho prosesu ba libertasaun do povu maubere. Polísias ne'ebé okupa fatin ne'e ho abuzu de podér, hafoin katak servisu seguransa ne'ebé sira halo iha área oan ida, boot liu fali RDTL no povu maubere ninia destinu. Ami fiar, kualkér orden ne'ebé hatún husi autoridade kompetente sira, polísia sira-ne'e tenke obedese, tanba sira la boot liu Estadu no governu. Glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Timor-Leste, 5 de agosto de 2025. Husi DIRCOP-ORDIC, númeru kontaktu 77335998 ka 75186806. Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva! Viva FALINTIL! Viva! Viva veterano da guerra! Viva! Viva CPD-RDTL Fretilin Movimentu! Entretantu, CPD-RDTL Fretilin Movimentu mós nafatin ezije ba ukun-na'in sira atu entrega ona sede CPD-RDTL Sentrál Balide, ne'ebé daudaun ne'e polísia eskuadra Na'in Feto okupa hela.